cure curative naturelle pour le rhume et la toux. En cette période hivernale, les problèmes de santé tels que le rhume et la toux se font de plus fréquents. Pour les traiter, bon nombre de personnes prennent des médicaments dont l'abus peut la dépendance et d'autres effets secondaires plus sérieux. Ainsi, au lieu de prendre des médicaments pouvant représenter une menace pour votre santé, nous vous suggérons une recette naturelle contre le rhume, la toux et l'inflammation des poumons. Ce remède est plus efficace et plus sûr que n'importe quel sirop que votre médecin vous prescrira. Des ingrédients naturels puissants. Pendant plusieurs siècles, le curcuma a été utilisé pour des traitements en médecine chinoise et ayurvédique, indienne. Il possède de puissantes propriétés antivirales, antibactériennes et carminatives et peut aider à traiter les infections ou les maladies du système circulatoire, digestif et respiratoire. Le gingembre est très souvent utilisé dans le traitement du rhume grâce à ses puissantes propriétés anti-inflammatoires et immunostimulantes. Il peut soulager les bronches enflammés, irrités ou gonflés. De plus, le gingembre a des effets expectorants et peut être très efficace pour éliminer le mucus. Le thym, quant à lui, il a des propriétés antibiotiques et astringentes. Il a également de puissantes propriétés anti-toux. De nombreux praticiens de la phytothérapie traditionnelle affirment que le thym peut traiter une toux en raison de ses puissantes propriétés antitussives. Voici comment préparer le remède naturel le plus sain contre le rhume et la toux.